Mamguni. Kunjani? Uyaphila njani? Hayi siyaphila. Kodwa amanzi ayokugcwala ngapha emgqomeni. Kodwa ngikusibalise. Uhamba lo mankalo? Eh. Ah, alright. Uyakuthola ubhuru wakho anti? Alright. Eh. Kodwa ngikusibalise. Wena ukuthi akazubone mina kudala ngifuna ukwenzela ama-favors. Into esenza unanzelela. Even umkakho esaphila mina ngumuntu engangisola umkakho. Ukuthi nje lawo sometimes uzakubhayiza kwezinye izinto. Ungasaboni ukuthi kwenzakala. Ama-favors anjani lawo? Ah. Okunye ungabhayizi. Ulahleke ethawuni. Ulahleke erenkini. Mana phela ungakathwali qale sikhulume. Yabo. Mina ngisithi khona apha anti kule nto engizakutshela yona. Anti uyakwazi mina lo mkakho besiso. Uyakwazi anti ubhuru wami. Imfihlo yonke yomkakho ubetshela mina anti. Khangela ugqoke inzima isikhathi esingakanani. Abantu bakini bayabe bengakucabangeli ezinye izinto. Umkakho mina ngiphupha daily. Esithi Esilokhu embuza ukuthi mahlale how far? How far? Uyamkhangela yini ulokhuzeni unkosikazi wamamkhulu? Uyamkhangela yini unkosikazi wamamkhulu? Ngithi hayi Ethi iqiniso uyabuya emaphupheni kini. Ubuya kakhulu ngithiwa ngutshela. Wena ukuthi wamela ngubhayise ezinye izinto. Umuntu nxa usenza izinto anti unanzelele ukuthi siyabe sinyabenzani ukuthi uyabo. So ungabhayisi. Okwenziyo lokhu sokumotshela isikhathi. Lawe uyaphonga ukuthi vava. Keeping nami yabe ngikhulu. Oh, litshona njani mama? Litshona njani? Uthwalisa anti? Umthwalisana. Alright. Kulungile anti. Angizwa. Eh, umthwalisa belikhuluma ngani? Umamguni. Ye. Ngizwile ukhuluma la. Ngikhuluma ngani mama? Uthe umkakho wemaphutshweni, umkakho emaphutshweni. Uphupha umkakhe. Zwanini mama ukuthi indlebe zinsuke zakithi. Hayi, Mani phela ngikhuluma. Khuluma. Bengichasisela. Anti uyakwazi ukuthi vele mina lokhu izinto lo mkakhe. Ye, ngiyakwazi sibili. So bengimtshela nje ukuthi umkakho mani uya kulusizi. Ngoba ngifike kuye ngathi langalezwa. Ah, he, he. Ngimkhalela. Uyazi ukuthi umntwana wami ngamkhangela so mama kuzwisa usizi. Oh, thina abanye akusizisa usizi mahlalela, kuzwisa wena usizi. Khathi mama selikhuluma. Ngumfelokazi phela umntwana lo. Bengimtshela kuphela ukuthi qina. Usesemncane ngumfelokazi, eqiniswa nguwe thina kulothi simqinisa. Khathi mama lizwi into ade ngisikhuluma. Ngizwile. Ngitheni? Uthi hey umkakho ngiyamphupha, ephutshwa nguwe yekela ukuphutshwa nguye. Umngani wami. Asingeke ukuphupha umuntu engadlala. Umfazi wakhe engamphuphi, ephutshwa ngumngane nje kuphela. Ukuthi uyazi ubhuru wami ngalahlekelwa. Ngihlala ngimphupha. Ah. Engitshela ukuthi mahlalela how far. Ngiyakwazi ukuthi khona lapha ngizalinyenyezela mama esinye isitori. Umngani wami uyanyenyezela. Ekunyenyezelani? Wabuya kimi eliphupho. Ngaqasa ngamphupha umngani wami ekhala inyembezi. Ekhalelani? Yena wabhubha kudala. Zwanini phela mama ukuthi liyabamba indlwa ngekhanda. Iyabuyela emlindini. Iya kuyikhuphi? So wasengitshela wathi khona mahlalela ngicela ukuthi ukhangele unkosikazi wami usesemncane ngoba mina ukuthi thiwa khona wayefuna ukuthi thiwa angene ngokwabo omncane wangikhona ngikuzwe emaphutheni Hey! ngiyakwazi khona bengakwazi mina into le ngihlala la emaphutheni sengitshelwa nguye umufi Ukuthi kangene ngobaba omncane. Ukuthi thiwa into abafuna babefuna ukuyenza yona le yikuganga kungcono wena njengomngani wami ungikhangelele. Ha! Uyabona wakubeka kwacaca so bengimtshela kulokhu zeni ukuthi hayi khathesi usakhala ngikhala lawe engikukhalelayo ukuthini lawe nxa ulesifiso ungibona ngathi ngilevalo liyezwa enough mina njani ngakugcina. Hawu mahlalela, hayi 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 hayi. Ngumntwana phela lwana mahlalela. Umntwana Umncane khatshana kulawe. Umntwana lomntwana. Ye kodwa umncane kulawe. Olabantwana. Ye. Ye. Wena olabantwana abangu-6 laye lo mntwana oyedwa. Kuyahambelana. Lapha nanti so ungathiwa abazele bame one side siyangena elayinini. Hayi kuyathwa olomntwana labazeleyo. Abalabantwana kungathiwa kufunakala abazali esikolo mama akukhethi ukuthi ulomntwana oyedwa ulababili ulabathathu. Ngihamba lo muntu olomntwana oyedwa ngihamba lo muntu olabantwana ababili ngile-6. Lokhana kusesintwini. So yikho umlandele ezokukha amanzi. Hayi bengimchasisela nje ngephupho umntwana lo sehlupheke kakhulu inzilo khathi inzilo umuntu uziyisikhathi esingakanani? Uyahlala inyanga eziyisithupha. Ah mama yikupha. Inyanga eziyisithupha. Hayi umntwana lo omncane Hayi ulemizwa. hayi hayi mahlalela ungafuni ugcwalisele umntwana. Umncane umntwana lo aso size yakho le. Mama lina lingumakhelwane. Asuze lithi umntwana lingumakhelwane. Wena umngane lami umakhelwane oqhakathekile ngubani? Ah. Mina ngimkhangela ebusuku lemini, wena ke. Uyandidonsa isandla ngapha mama. Kumbe Ah, ngiyazihambela usukumdonsa la uthi njengomntwana la. Kumbe liyacina selingicabangela okunye. Vele, wena phela uyiwa. Yikulidonsa nje isandla ndiqansisa lapha. Wena uyiwa phela ngiyakwazi. Angiyiwa Ngcono ngani? ngime ngedwa ngiwe nxa ngisiwa ngiziwele. Kunokuthi ngiwiswe nguwe. Hawu mama. Hawu, wonke umuntu sisi, wonke umuntu yeye emaphutsheni, emaphutsheni, kodwa ngodwa ophuphayo. Mina.